Komið þið sæl. Persónuvernd margt flókinn heimur, upplýsingar okkur og samfélagið í að liggja nánast allstaðar. Helga Þórisdóttir, forstjóri Persónuverndar, velkomin. Takk fyrir kærlega. Þetta einn helsta ógn samfélagsins og innviða samfélagsins, getum við sagt? Það eru sem sagt þessar upplýsingar sem aðrir geta nálgast og fengið. Það allavega ljóst að við erum að lifa mjög stóra tíma í umhverfi persónuverndar og það að verða meiri breytingar í þessu umhverfi heldur en hafa verið í 20 ára. Og við höfum nýlega fengið fangið mestu löggjöfina sem hefur komið fram á þessu sviði rúm 20 ár. Og það eiginlega vegna þess að tæknibyltingin gerir það verkum að það myndast í rauninni alveg óteljandi möguleikar á því að vinna með persónuupplýsingar. Þá erum við að tala upplýsingar sem eru greinanlegar niður á einstakling. Sem sagt að rafrænt setja þær inn í kerfi og miðla þeim og vinna með þær og deila þeim. Að möguleikarnir eru slíkir að það þurft að bregðast við og setja gríðarlega mikla löggjöf á þessu sviði. Við sjáum það bara í fréttum að fyrirtæki, alþjóðleg fyrirtæki, stærstu fyrirtækin í heiminum, það eru fyrirtæki sem að vinna með persónuupplýsingar. Já, þetta nefnilega orðin þessi breyting sem að fólk kannski rétt svona meðtaka núna að verðmætustu fyrirtæki heims fyrir nokkurum árum voru í olíufyrirtækin. En nú í rauninni talað það að gögnin eru olía 21. aldarinnar vegna þess að það eru jú meira og minna allir að vinna með persónuupplýsingar. Og það annað svona sérkenni þessara löggjafar hversu gildissviðið víðtækt. Við erum að tala það að hver einasti ábyrgðaraðili, og þá erum við að tala hvert einasta fyrirtæki landsins og líka hið opinbera og sveitarfélög eru að vinna á hverjum degi með gríðarlega umfangsmikið persónuupplýsinga. Þannig að hér áður fyrr og hefur verið í gildi í rauninni frá árinu 2000 persónuverndarlöggjöf sem var þó það víðtæk að þetta voru 100 lagabálkar hérna á Íslandi sem vísuðu til persónuverndarlagana. Það sem hefur svo verið að gerast alveg upp á síðkasti það að þessar stóru tækninýjungar, þær eru líka með snertiflötu við persónuverndina. Og þá ég að tala internet allra hluta, það eru öll snjalltækin sem eru sítengd við netið og svo erum við að tala gríðargögn sem á ensku útlegg sem big data og það lýsir sér í óvenju umfangsmikilli söfnun upplýsinga, oft í óljósum tilgangi og svo erum við að tala gervigreindina eða artificial intelligence og algríma og allskyns hluti og þá erum við farin að tala það að í rauninni ákvarðanir sem varða okkur mjög mikið eru teknar af vélum án þess að mannleg hönd komi nálægt og þá, svo það skiljist hvað ég segja, þá ég að tala til dæmis það fáum við lánið sem við sækjum stöndust við prófið sem við erum að reyna að taka eða fáum við að ganga borð í flugvél. Þetta orðið í rauninni eitthvað sem að tölvur eru farnar að vinna niðurstöðu með. Og þarna eru persónuverndarlögin kynnt inn sem ákveðin bjargvættur, tæki og tól til þess að rétta hlut okkar einstaklinga. Og útgangspunktin í öllu þessu á að vera að við eigum að fá að vita hver vinnur upplýsingar okkur, hvenar og í hvaða tilgangi. Þannig að það einhver ástæða fyrir því að ríkisráðsfundir til dæmis að þeir eru haldnir kannski neðanjarðar og þar sem að engin farsím eða engin tala. Já, það nú svo að með þessa nettengdu tækni að það ber eiginlega öllum saman að við vitum eiginlega ekki alveg hvert við stefnum þar og það eru mörg hættumerki á lofti og alveg ljóst að nú þegar hafa snjalltæki verið notuð til þess að lama einhver leyti innviði þjóðar. Það þekkist árás sem var gerð á ljósritunarvélar sem hafði mjög mikil áhrif bara víða í Evrópu. Og nú það orðið þannig að heilbrigðisþjónustan okkar farin að verða nettengd að meira magni og meiri mæli og orkuverin geta verið nettengd. Þannig að við erum ekki bara að tala nettengd tæki á heimili eins og brauðristar og ískápa og öryggiskerfi og ljós, heldur eru heilu innviðir þjóða jafnvel undir í nettengdu tækjunum. Og svo við tölum aftur kannski bara eitthvað sem meira nær okkur einstaklingunum að þegar við erum að hlaða niður smáforritum í síman okkar, þá það nú þannig að eðli þeirra að komast oft yfir eins miklar upplýsingar og mögulegt og þegar að þessi tæki til dæmis eru farin að biðja
aðgang að hljóðnemum og myndavélum og öðru, að þá erum við stundum farin að lifa meira í beinni útsendingu heldur en við gerum okkur grein fyrir. Bara svona meðan ég var að undirbúa mig og þegar ég labbaði fram hjá tölvunni minni áðan, þá var skjárinn, hann var á Facebook og þar sá ég einn sem var að segja frá að dóttir sín væri 8 ára í dag og mynd af dótturinni. Já, það nú þannig, að vegna þess að svo maður reyna að einfalda þetta dálítið, að það sem að undir í þessu sko samfélagsmiðlarnir, það pildi það sem að hefur orðið þessi mikla breyting og fólk fær þarna málpípu fyrir sjálft sig til þess að tala við heiminn. Það í sjálfu sér getur verið stórkostlegt tæki og í rauninni bara þannig að því sé haldið til haga að fólk má áfram tjá sig það sem það vill en menn geta þurft að ábyrgjast skoðanir sína fyrir dómi ef að svo ber undir. Þetta eru stjórnarskrárvarin réttindi, en það eru líka stjórnarskrárvarin réttindi sem að varða friðhelgi einkalífs og persónuvernd. Og þegar að fólk tjái sig ótæpilega á samfélagsmiðlum, að þá verður fólk að fara að gera sig grein fyrir því að úr þessum upplýsingum öllum unnið. Þannig að allt sem við setjum inn á samfélagsmiðlana, að það möguleiki fyrir stórfyrirtæki til þess að vinna úr öllum þessum upplýsingum. Og þetta í rauninni glimrandi starfsemi hjá mörgum fyrirtækjum einmitt að vinna með þessar persónuupplýsingar og setja okkur í flokka og bjóða okkur vöru og þjónustu eftir fótsporunum sem við skiljum eftir. Hvað með skóla til dæmis og það sem að ungmenni eru félagsmiðstöðvar og svo framvegis? Já, það var nú eiginlega orðið þannig að notkun opinberra aðila eins og skóla sem þá reknir á sveitarfélögunum á samfélagsmiðlum var orðin það mikil að persónuvernd taldi nauðsynlegt að bregðast við og gafu tilmæli síðastliðið haust það að ég í rauninni skýr tilmæli það að allir opinberir aðilar, allir þeir sem koma að starfi með ólögráða börnum líka, þá erum við að tala íþróttafélög og tómstundastarfsemi, hvort sem það eru píanóskólar, ballettskólar eða hvað það nú að allir þessir aðilar láti af notkun á samfélagsmiðlum fyrir ólögráða börn hér á landi. Af því að allt sem fer inn á samfélagsmiðla því deilt með bandarísku stórfyrirtæki sem hefur ítrekað verið staðið að mjög alvarlegum brotum á persónuverndarlögum og fyrir að deila þessum upplýsingum með öðrum aðilum án heimildar. Og það ekki forsvaranlegt að aðilar sem þessir hér á landi vinni svona með persónuupplýsingar barna. En þegar þú horfir yfir sviðið varðandi börn, víða pottur brotinn hérna á Íslandi í þessum efnum? Ég myndi segja almennt séð að þá tel ég að vitundarvakning sé að verða mjög mikil. Fólk áttaði sig held ég oft á tíðum ekki alveg nægilega vel á því hvað var undir. Það má líka fara aðeins lengra og segja að á árinu 2015 að þá til dæmis barst persónuvernd mjög mikið að athugasemdum, kvörtunum og ábendingum varðandi vinnslu í rafrænum upplýsingakerfum sem notuð eru í skólum og í leikskólum nota margir ákveðin forrit og svo önnur í grunnskóla og önnur í framhaldsskólum. Og í ákveðnu áliti sem var komist að haustið 2015, hvað varðar mentorkerfi sem notað í grunnskólanum, að þá til dæmis var komist að þeirri niðurstöðu að það var mjög mikil brotalöm á því hvernig skólarnir voru að vinna með upplýsingagjöf í þetta kerfi. Margir skólar skráðu mjög viðamiklar upplýsingar og aðrir skráðu minna. Það var jafnvel verið að skrá framkomu og útlit foreldra að morgni og spekulera með þetta og þarna benti persónuvernd á að öryggi og umsýslu var mjög ábótavant. Úr var mikil vinna, það sem í rauninni samband íslenskra sveitarfélaga og Reykjavíkurborg komu sterk inn í vegna þess að vinnsla í svona kerfi varða alla skóla landsins í rauninni
og mikið var í rauninni lagt í að breyta og allir fengu þarna mikla vitundavakningu í því að það skiptir svo miklu máli hvað fer inn í rafrænu kerfin af því að upplýsingar þar geta komist til óviðkomandi ef það til dæmis brotist inn í kerfin. Þarna einmitt láku upplýsingar út? Já, það gerðist núna reyndar í síðustu viku að það var í rauninni, þetta kerfi varð fyrir ákveðinni árás og ákveðnar upplýsingar urðu aðgengilegar óviðkomandi. En það skiptir svo miklu máli eins og öryggissérfræðingar benda á að engin kerfi eru algjörlega örugg og þess vegna skiptir gríðarlega miklu máli hvað sett inn í kerfin, hvaða upplýsingar eru skráðar. Af því hvað varðar þessi kerfi að þá meira þess að skilaskylda til bókasafna þannig að allar upplýsingar í svona kerfum verða til öll börnin sem þarna eru inni í dag aldur og ævi. Heilbrigðiskerfið, það setur nú aldeilis inn viðkvæmar upplýsingar? Já, það þannig að upplýsingar eru flokkar mismunandi eftir hvers eðlis þær eru og heilbrigðisupplýsingar eru flokkar sem viðkvæmar persónuupplýsingar til dæmis og þess vegna hefur öll lagaumgjörðin í kringum heilbrigðisupplýsingar lengi verið stíf. Það hefur verið rekjanleiki á upplýsingum með ákveðnum hætti og hægt að færa rök fyrir því að það sé nauðsynlegt og þess vegna þarf ramminn í kringum heilbrigðisupplýsingar að vera skýr. Við heyrum það stundum að það verið að brjótast inn í tölvukerfi fyrirtækja. Hver megin reglan í þeim efnum þar að segja hvaða upplýsingar má vinnuveitandi vinna með varðandi sitt starfsfólk? Nú getur það einhverju leyti farið eftir því á hvaða sviði starfsemin en útgangspunkturinn sá að opinberir aðilar til dæmis mega bara starfa á grundvelli laga. Þannig að lögum opinberan aðila að einhverju leyti stýri því hvað unnið með. Að öðru leyti hvað fyrirtæki og einkaaðila varðar að þá getur ráðningarsamningur skipt máli, stéttarfélög og kjarasamningar geta líka skipt máli. En það eru samt ákveðnar grunnreglur sjálfsögð til það hvað má vinna með og sem dæmi það að þá til dæmis rafrænt eftirlit á vinnustöðum að þetta eru reglur til dæmis sem að Persónuvernd hefur gefið út núna þær eru nokkuð gamlar frá árinu 2006 en þær halda fullu gildi sínu. Af því það nú svo að margar reglurnar í nýju lögunum að þær eru nýjar en sumar hverjar eru þær gamlar og góðar. Sjálfsagt spyr einhver núna, hvað með svona einföld atriði eins og tölvupóst sem að kannski þá tengdur við fyrirtæki að einhverju leyti. Tölvupóstur starfsfólks, þetta einkamál eða á fyrirtækið sem sagt alla tölvupóstana? Það má segja í rauninni almennt að tölvupóstur í vinnunni vinnuveitandinn býður upp á aðstöðu til tölvupósts en aðilar ættu alltaf að í rauninni að virða það að tölvupóstur í vinnunetfangi ætti að vera tengdur vinnunni. Þess vegna hefur Persónuvernd lengi komið með þá ábendingu að fólk ætti í rauninni að hafa sérstakan prívat tölvupóst og ekki nota vinnunetfangi fyrir prívat þarfir. Að því sögðu að þá einmitt taka reglur Persónuverndar frá 2006 einmitt á þessu og það eru heimildir fyrir vinnuveitandi við ákveðnar aðstæður til að skoða gagnamagn og slíkt en þegar það á að fara hreinlega inn í vinnu tölvupóstinn að þá þarf að gera viðvart það og gefa starfsmanni kost á að vera viðstaddur. Og þetta í rauninni eitt af þessum málum sem eru alltaf að koma til Persónuverndar vegna þess að það of mikið það að það sé ekki rétt meðhöndlun á tölvupósti þegar fólk lætur á störfum til dæmis. Þá telur vinnuveitandi sig geta farið inn í tölvupóstinn og jafnvel áframsend til annarra og það ekki leyfilegt og margir úrskurðir Persónuverndar sem taka nákvæmlega á þessu. Eftirlitsmyndavélar á vinnustöðum og heimilum, öryggiskerfi. Þetta svona fyrir gott fólk eða vant fólk í bransanum tiltölulega hugsanlega bara einfalt að brjótast inn í þetta? Já, eitt það að það sé auðvelt að brjótast inn í þetta og hitt það hvernig vinnuveitendur haga eftirliti með sínum starfsmönnum og aftur þarna mál sem kemur allt of oft á borð Persónuverndar það að íslenskir vinnuveitendur eru ekki að passa upp á að fara grundvallarreglum það hvernig eigi að viðhafa vöktun.
almenna reglan svo að vinnuveitandi má vakta hvað varðar öryggi og eignavörslu, í öryggis- og eignavörslu skyni. En það þarf að upplýsa þetta og það þarf að vera að sýna fram á með sannarlegum staðfestum hætti að allir starfsmenn hafi verið fræddir og svo framvegis. Þannig eitt það hvernig vélunum komið fyrir og hvert að starfsmenn séu nægilega fræddir þær og nákvæmlega hvað verið að vakta. Hvort þetta sé vinnuskil eða verið að vakta kaffistofuna eða annað. En síðan það líka spurningin komast óprúttnir aðilar inn á þessar vélar. Og dæmin sanna þá líka að svo Þannig að öryggiskerfið ekki alltaf öryggiskerfi? Já, sko kerfi sem eru með nettengingu fyrir kunnáttumenn að þá geta flestir brotist inn í eitthvað sem með nettengingu. Þannig að til dæmis þegar fólk tekur upp á því að fjarstýra heimilinu sínu með öryggiskerfi eða einhverju slíku eða nota nettengda hluti á heimilunum, þá verður fólk að átta sig á því að það þarf að breyta aðgangi, breyta lykilorðinu fyrir aðgang þannig að þetta sé ekki í rauninni vefmyndavél sem opin á netinu. Og það íslenskt netöryggisfyrirtæki sem heitir Sindi sem með bara gangandi könnun í gangi það hversu margar vefmyndavélar eru aðgengilegar á Íslandi í dag. Það byrjuðu með töluna 700, ég veit konur yfir 1000 vefmyndavélar og það vill svo til að margar þeirra eru frá íslenskum heimilum. Þetta ekki í rauninni vélar sem að nú þegar eru opnar en mjög einfaldri leið hægt að komast inn í þessar vélar. Og þá þetta væntanlega frá heimilum þar sem fólk hefur gripið bara uppi tæknina, skellt inn í samband án þess að vinna undirbúningsvinnunum það að breyta lykilorðunum og hafa ekki svefnherbergið sitt eða stofuna eða sjónvarpsherbergið í beinni útsendingu. Farsíminn, flestir eru með farsíma, ganga með hann á sér, það þýðir að einhver getur fylgst með manni. Já, það þetta mál með tæknina og bara þannig að það sé sagt hér og því sé haldið til haga að útgangspunktur nýrrar persónuverndarlöggjafar að fagna tækninni en við þurfum að passa það að tækninni vinni ekki í bakið okkur. Við þurfum að fá að halda ákveðinni mannlegri reisn og það vill svo til að það eru eiginlega allir með snjallsíma á lofti og fæstir held ég átti sig á sporunum sem að bara snjallsímarnir skilja eftir okkur vegna þess að út frá í rauninni snjallsímanum að þá hægt að fá upplýsingar eins og við sáum nú bara í lok síðustu viku að því sem að Facebook að fá jafnvel með aðstoð snjallsíma blóðþrýsting og tíðarhring og kona þunguð eða hvað. Sumt af þessu kannski tengt einhverjum heilsuúrum en snjalltækin og aftur símarnir sem að leyfa það sé vera hlaðinir forritum sem að vilja fá oftast aðganga meiru heldur minni og minni upplýsingu og þarna þurfum við pildið sem neytendur að vera á varðbergi hvaða app að hlaða niður hjá okkur og eðlilegt að appið sem að fata-appið frá fataverslunni biður aðgang að hljóðnema og myndavélum. Þannig að þessi heimur sem við lifum í dag, hún krefur okkur hvert og eitt til gagnrýnni hugsunar heldur en áður ef við ætlum að nota tæknina. En að samaskapi að þá hægt að í rauninni að leyfa fólki að verða aðeins rólegra því leytinu til að ábyrgðin hérna númer 1, 2 og 3 sett á fyrirtækin sem að vinna upplýsingarnar úr snjallsímanum okkar og síðan ábyrgð opinberra aðila heilmikið líka vegna þess að í rauninni viðkvæmustu upplýsingarnar sem verið að vinna liggja oft hjá opinberum stofnunum heilbrigði og annað í okkar fari. Ég bara þessi ósköp vennulegi maður, fer í vinnuna 8:30, aftur heim 5:30, kemur í verslun, svo kvöldi þá kannski fer ég á einhvern fund eða sitt bara fyrir fram á sjónvarpið. Það mega bara allir vita hvernig mitt líf er. Er þetta eðlilegur hugsunarháttur? Já, þetta allavega held ég mjög lýsandi hugsunarháttur fyrir fólk almennt sem að telur það hafi ekkert að fela og talaður það að þessi bylting sem við erum að lifa í dag sé svipuð útvarpsbyltingunni sem að var hér árið.
Við þessu þá kannski það að segja að rýnin sem nútíma tækni leyfir langt umfram það sem nokkur hér á landi og annars staðar í heiminum hefur lifað. Við getum bara að byrja þar. Vegna þess að rýnin þannig að tæknin og umhverfið þar farin að þekkja okkur miklu betur heldur en við sjálf. Þannig þegar við höldum að við höfum ekkert að fela, að þá það þannig að bara upplýsingarnar það sem þú ert að segja að fara heim 8:30 og út 8:30 og heim 5:30 og hvað gerir í millitíðinni, að það alltaf eitthvað hægt að finna sem að leyfir aðgang að þér. Og þess vegna eru líka skilaboðin þess að þegar fólk situr heima og heldur það sé eitt heima hjá sér að slá inn einhverjar leitir á netinu og þá áttar kannski enginn sig á algjörlega því sem undir. Svo ég gefi eitthvað dæmi það hvað undir. Aftur, til dæmis smáforritin, raddgreiningartækni sem að aðgangur að hljóðnemunum í símanum okkar leyfir til dæmis það, eru við þreytt eða pirruð eða frústreruð, eru við auðveldlega áreitt eða eru við jafnvægi eða ekki. Þetta rýnin sem komin bara á raddbrigði eða hljóðbrigði raddarinnar hjá okkur. Og svo getum við tekið þetta í lyklaborðið, jafnvel einn heima á kvöldin. Hvernig slærðu inn? Ertu með hástafi, ertu með lástafi, ertu með upphrópunarmerki, ertu þreyttur eða pirraður eða sorgmæddur? Ásláttur og lyklaborð eitthvað sem líka hægt að nema. Þannig að þegar að fólk heldur að það hafi ekkert að fela, þá það bara þannig að tæknin fann að þekkja okkur betur en við sjálf og það eru skráð, ég held ég fari rétt með 52.000 mismunandi svona hegðunarmynstur sem stærstu netfyrirtæki heimsins að nota til þess að skilgreina okkur og setja okkur í flokka og búa til okkur svokölluð persónusnið. Allt þetta söluvara? Allt þetta söluvara. Þannig að þegar þú heldur að þú hafir ekkert að fela, ef þú ert að leita til þess að einhverju sem varðar garðið þinn, þá ertu strax orðin grænn. Bara það orðin ákveðin stærð fyrir fólk til þess að koma ákveðin skilaboðum á framfæri til þín. Og eitt eru skilaboðin sem hægt að koma framfæri til þín og vörunar sem hægt að selja þér og svo spurningin, hægt að plotta og toga í spotta og fá þér svo til þess að kjósa með ákveðnum hætti í næstu kosningum. Verslun á netinu, hún hefur líka, eða getur haft afleiðingar? Ég sótti sláandi ráðstefnu í Brussel október 2018. Þetta var í rauninni alheimsforstjóraráðstefna fyrir persónuverndarforstjóra. Þar komu fram meðal annars þar upplýsingar að einn af í rauninni hugsuðum internetsins kom þar fram og viðurkenndi að hugsunin hefði verið röng hjá þeim sem að sköpuðu internetið. Hugsunin hefði verið alfarið að koma vöru og þjónustu á framfæri. Í engu hefði verið hugað að persónuvernd þeirra sem nota netið. Þannig að þá spurningin hvar eru við stödd og það sem þá kannski hlutverk persónuverndarstofnana að auka fræðsluna þannig að fólk átti sig á því að á sekúndubrotinu sem fólk slær inn leit á netinu eða sendi frá sér upplýsingar á Facebook, þá fara mögulega hundruðir fyrirtækja í þær upplýsingar og bítast sekúndubroti sem þarf til þess að ná þinni athygli til þess að þá selja þeir einhverja vöru. Ef við í lokin súmmerum þetta allt saman upp, þá þurfum við sem einstaklingar og svo aftur stjórnvöld að vera vakandi og á verði. Einstaklingar, stjórnvöld og fyrirtæki, allir þeir sem vinna persónugreinanlegar upplýsingar þurfa að vera gríðarlega vakandi. Fyrir okkur einstaklinga að þá komin löggjöf sem besta í rauninni verkfæri sem hingað til hefur komið til þess að staðið sé vörð okkar persónu upplýsingar og með nýju löggjöfinni þá fylgja gríðarmiklar sektarheimildir til þess að leggja á þá sem að brjóta illilega á persónuvernd einstaklinga. Þetta eru stjórnarskrárvarin réttindi sem þarf að virða.
fólk áttaði sig ekki nægilega á því hvað það mikið undir, hvað það hægt að í rauninni koma einstaklingum illa fyrir með að vinna þeirra upplýsingar með í rauninni ósanngjörnum, ólögmætum og óréttmætum hætti. Þannig að þetta bara í rauninni ný heimsmynd sem við þurfum að fóta okkur í, en útgangspunkturinn á að vera sá að það hægt og á að vera hægt að lifa þannig að persónuupplýsingar séu nýttar okkur í hag og við vitum hverjir vinna upplýsingar okkur, hvenær og í hvaða tilgangi. Það hefur þýðingu og eftir því þarf að fara. Einföld ráð til almennings? Alltaf þarf hver og einn að átta sig á því og spyrja sig ákveðna spurninga af hverju verið að biðja aðgang að mínum persónuupplýsingum, og það má alltaf spyrja spurninguna hvers vegna þarftu jafnvel kennitöluna mína, og spyrja spurninga hvernig ætlar að nota upplýsingarna mínar, og fyrir þá sem að tilþekkja og aðra að fá sér aðstoð til þess að kanna hvernig eru friðhelgi stillingarnar á tækinu sem þú ert að nota, hvernig eru persónuverndar stillingarnar, ertu með allt opið fyrir alla, hvort sem það samfélagsmiðla reikningurinn eða annað, eða ertu með þetta lokað. Hvað Helga Þórisdóttir, forstjóri persónuverndar, með í sínum farsíma? Já, það ekki margt. Ég leyfi Google Maps þegar ég þarf á því að halda. Að öðru leyti þar ekki að finna nein smáforrit. Helga Þórisdóttir, forstjóri persónuverndar, þakka þér fyrir spjallið. Takk fyrir mig.